Ua tsis ncaj li yog. Nyob zoo cov phooj ywg txhua leej txhua tus yog, yav tag nrho rau cov niam cov txiv, cov phauj yawg laus txhua leej txhua tus na. Xws li hnub no ces cov nyob nyob ces lawv muaj ib tug neeg uas kuv mus nqa ib qho khoom no na. Cov no yog nws dab tsi tsis paub li, ho saib saib dab tsi os. Ib txha koj mam, koj peb muag koj mam los saib. Surprise yom. Tiam sis xyov yog dab tsi thiab, tiam sis kuv xav tias yog ib lub sua ib lub ris thiab yom. Cov hnub no tuaj los nag tuaj los xa ntaub ces nag tuaj koj pom. Tsis paub li. Thaij nam tuaj rau koj. Paub li los peb saib seb yog dab tsi yom. Pawg xov. Tho tawm plaws sab hauv. Tsho yom. Koj hais hnub ib tod koj xaj los. Tsis yog, kuv tseem nug tias pom tsis yog lub zoo yam lub koj hais tod, hnub kuv hais tod yom. Leej twg subscribe kuv los yog li cas kuv tsis paub li. Yog leej twg tsis paub li, leej twg. Saib kiag seb, saib kiag seb. Ua qhov tsi thiab? Muaj ib daim ntawv sau hluas nkauj sau ntawv rau koj. Ib xeem nyiaj thiab. Cas muaj ib xeem nyiaj no thiab os? Leej twg hluas nkauj xwb na. Tsis paub li os, cas muaj ib xeem nyiaj no thiab. Ua tso rau tus yuav na. Leej twg ne? Hluas nkauj. Cas ho muaj ib xeem nyiaj no thiab? Muaj ib xeem nyiaj. Ua tso rau tus yuav na, ua tso tshaj plaws li thawj zaug es hauv yus lub neej ces tau txais khoom plig zaum no. Yog lub hnub koj paub mam cia kiag ntag. Zoo nkauj puas zoo nkauj? Coj hnav rau yuav zoo nraug tsis zoo nkauj. Hnav kiag seb. Tiam sis kuv kab xwb a. Kuv yuag dhau txaj muag. Yuag xwb. Hnav kiag. Hnav kiag yom. Seb. Pom zoo a? Zoo kawg mas. Cas txaij zeeg xwb. Txaij zeeg kiag tus nab qa yom. Sawv kiag seb. Pom hais. Pom hais thiab. Hais os. Leej twg yuav ne? Hluas nkauj yuav, koj tus hluas nkauj yuav xwb. Tsis paub tias puas yog hluas nkauj na. Thiaj muaj ib xeem nyiaj no rau koj. Ua tsaug tshaj plaws rau tus yuav, ua tsaug tag los ua tsaug dua, zoo siab tshaj plaws li. Thawj zaug hauv yus lub neej loj hlob los laus li no ces tau txais khoom plig. Saib qhav ho puas yog nyiaj pua. Khoom plig ib zaug xwb na. Zoo siab kawg li os. Yog leej twg muab no los ua tsaug xwb yom, muab los ua tsaug. Yog, cov koj tus hluas nkauj xwb. Mas yog tias yog leej twg seb koj puas tau nroo hais tias nyiam lub tsho yam lub no rau leej twg. Xyov li, ho hais tias yog tus hlub no los tsis paub, yog puas yog tus hlub thiab los paub li. Tsaug tshaj plaws na yom, zoo nkauj thiab zoo hnav tshaj plaws li. Hnav tau sov kawg. Lub caij no mus ces yog lub caij tuab tsawv thiab mas. Lub caij ntuj no no ces kuj tab tom zoo hnav thiab. Ces ua tsaug thiab, muab lo lus ua tsaug. Los nag tab tom zoo hnav. Zoo nkauj kawg li, kuv mas kuv nyiam heev li, tiam sis tsis paub tias koj puas nrog kuv nyiam. Koj nyiam li kuv nyiam. Muab le cia tso, txhob maj hnav. Los kom txog 30 zog, los kom txog ntuj no tso. Yog lawv cov los hais tsho tshiab ces tos muab tais cia txog 30 mam hnav thiab li. Tsho tshiab mas hnav tau 30 xwb. Yog kawg. Tsho tsho. Hnav cov qub, hnav cov qub mas khaws cia noj 30 yuav txom txom nyem ces tsis muaj tsho. Seb kab ntawv no lawv hais cas? Kab twg? Nws muaj ntawv no na. Ib kab ib qho no. Yog. Dav. Zoo nkauj tshaj plaws li na lub tsho na. Kuv yeej nyiam kawg nkaus li lawm. Ua tsaug tshaj plaws rau tus yuav. Xyov yog leej twg li lauj. Leej twg ces qhia tuaj kuv thiaj li paub. Zoo nkauj tiag tiag li os. Nyiam tshaj plaws li. Ib xeem nyiaj thiab yom. Qhov no ces yeej ntau ntau rau kuv tag zog li os. Qhov no yuav npav ces kab tias tau kiag nyiaj xwb no yuav npav xwb. Tag kis nyob nram tab laj. Yog tias qhov no ces yog tim txiv yom, yog yuav npav ces kab li ib lub hlis tej ntawd no na. Lawv twb tias nyiaj nyob tsis muaj chaw no. Tiam sis thiaj qhov no yog tau muab khaws cia saib dab muaj, saib yog leej twg tso. Ces muab tsom tsom no rau nej saib xwb yom. Tias thov tag ua tsaug los ua tsaug rau yom, ua tsaug rau tus tswv uas tseem yuav lub tsho no rau kuv thiab. Zoo nkauj heev li yom. Nej puas pab kuv nyiam thiab os? Zoo nkauj tiag tiag li. Sab no los zoo nkauj, sab no los yeej zoo nkauj, zoo nkauj tshaj plaws li. Zoo nkauj tiag tiag na. Ua tsaug rau tus yuav na, ua tsaug tag los ua tsaug rau tseem muab tau ib qho siab qhov nyiaj thiab tseem muab tau tsho ces ua tsaug tag los ua tsaug dua xwb os. Kuv ces yog ib tug neeg uas nws tsis suav txawj tham lus, tham lus los tham tau tej los yog, tej los tsis yog los nej cov tau xaiv cov yog. Zoo tshaj plaws li na. Ua tsaug, ua tsaug tag los ua tsaug dua tus yuav. Tau txais, hais tag los hais lo lus pub tas li xwb ces thov nej cov txhob xav cas thiab yom. Ces li ntawd na, los ntsib nej no xwb os, cov pheej yuav li lawm, ntsib nej no xwb os.